ngira ngo ni inkuru y'agacamugongo ku gihugu cya Isirayeli na Amerika ku bw'urupfu rwa Netanyahu. Ngira ngo ni inkuru ariko nanone nagaruka nkavuga ngo twaragowe aho inzovu zigwane habara ibyatsi. Urupfu rwa Hameneyatora n'urupfu rwa Benjamin Netanyahu nitwe tugiye kugwishyura nk'abanyafurika, ariko uru rupfu rwakabaye rubazwa abanyamerika, kubera ko Amerika na Isirayeli nibo bashotoye, nibo bendereje aba baperesi. Nyuma yo kubendereza mutega ikibuno bahonde, kandi abaperesi bo ntibari bukubite boroheje, baratimbura. Ubu rero ibimwaro byuzuye mu maso h'abanyayisirayeli. Komite ya Netanyahu, iyi komite yafashaga minisitiri w'intebe wa Isirayeli, buzuye ibimwaro n'ibimaramare, barahera he batangaza ngo Netanyahu yapfuye. Murakoresha iyaye ubwenge mpimbano ngo minisitiri w'intebe ngo yasomye disikuru ngo yahumurije abene gihugu. Mwebwe ugwishigisha yararusoma muhame hamwe, kubera ko Imana yamaze kubagabura mu maboko y'abaperesi n'abamedi. Kandi n'abanyafurika mpamya ko nta muntu wavuga ngo dushyigikiye Amerika ibyo iri gukora. Kandi aha cya gitsina cya Maduro n'icy'umugore wiwe bishingiriye, biteye umwaku Amerika n'abanyayisirayeli. Rega nibyo bibateye umwaku. Mwe murifata mukajya gushimuta umugabo wambaye ubusa n'umugore wambaye ubusa mu ijoro mu buriri. Murica abantu, mwarangiza mugahagara kuri televiziyo mukikoma mukatuza ngo turi ibihangange, ngo nitwe tuyoboye isi, nitwe dutwaye isi. Ibi rero bivuze iki? Uwitwa Nebukadinezari yikomye mu gatuza ngo mutima wanjye gubwa neza, ngo dore ibigega, dore imitiba nakubakiye. Yahise ajya kurisha imyaka 7 mu mashyamba. None Donald Trump arakora ibyo, Netanyahu agakora ibyo, ngo Imana yari kubareka. Ese ubwo twebwe tuba dugifite agaciro mu maso y'Imana? Ese ubwo twebwe umugabane wa Afurika n'umugabane wa Aziya tubyemere ko uriya mugabane wa Aziya n'abakomoka kuri Shimayeli n'ahandi sabaragwa pe? Ariko se mu gihe itwemerera kubaho tukajya tukanywa, wagize ngo Imana ibaha ubushobozi bwo kwica kugeza mushigaje abisezerano gusa? Ni mwebwe mugiye kurimbura isi, nimwe Imana yahaye. Yesu nimwe yatumye. Yesu yatumye Isirayeli na Amerika ngo igihugu cyose kizavuga mu kice, perezida uzavuga mu mushimute, nimwe muzafata ibyemezo by'isi. Yesu yabahinduye intumwa ye, ntimumubeshyeye. Ubu ntimugiye kwikoza isoni mu maso yiwe. Ntabwo Imana iri kumwe namwe banyamerika n'abanyayisirayeli muri uyu mujyi wo kwica no kurimbura. Igihugu cyose kizagira iterambere, kiziyubaka. Reka ibi ni inkuru mbi ariko mutari buvuge, kandi nta nubaririra. Mpamya ko nta munyafurika waririra Netanyahu ngo aririre Donald Trump. Mpamya ko oya, nabo muri Aziya. Niyo mpamvu n'ibi bihugu byo mu kigobe ntabwo byatera Iran. Bizi neza ko Iran ni bene wabo, nabo babakiriye babuze uko bagira, ariko nabwo ntakitagira iherezo kandi nta gahora gahanze. Ubu rero ko Netanyahu yapfuye, ese Abisirayeli murakomeza intambara? Ubwo intambara irahagaze. Hamaso muzongera mugisubiremo? Ntabwo mwayisubiramo, mwayihera he? Ubu se si igisebo, si ikimaramare, si isoni. Ese ubundi uru rupfu muzarutangaza gutera? Ariko muzahita muvuga ko yararwaye, muzahita muvuga ko yazize indwara, yazize umutima. Netanyahu ni ukuri, ni uko gusa byahuriranye, ariko ntabwo ari Iran yamwishe. Ntabwo ari, ariko koko si n'Iran. Nibyo Amerika igiye kuzitangaze, ibyemeze isi n'abayituye. Hama twebwe nk'abanyafurika dutega amatwi, mukaduha amatangazo dusoma n'ibindi bari buvuge ku maradiyo atandukanye n'amateleviziyo atandukanye yo muri Afurika. Amatangazo ari gucicikana, muvuge ko yaragwaye umutima, muvuge ko yazize ibi, muvuge ko n'intambara yatangiye arwaye, documentary mudaseba. Mwanka mwemera. Bundi nk'igihugu cy'isezerano ntabwo gikwiye kuba mu kajagari nkaka, gitoromatiza, cyica, kirimbura, gihonya. Ahubwo Imana yari yaratiye.
ubundi Amerika niyo yari ikwiye kubazwa urupfu rwa Netanyahu, ntabwo ari Abanyafurika, kuko Amerika niyo ivuga ngo Isirayeli ni umwana wa Amerika. Byumvikane ko Imana yabyawe na Amerika. Ubundi ubwo rero Isirayeli yakabaye ariyo iyoboye Amerika ikanabyara Amerika, ubu byaricuritse ngo Isirayeli ni umwana w'Abanyamerika. None Abanyamerika nibo barinda Isirayeli. Uyu munsi wa none Abanyafurika babazwa urupfu rwa Netanyahu. Inzovu aho zirwaniye nibyo hababara ibyatsi. Ubu tugiye kwishyura urupfu rwa Ayatollah Khamenei, tunishyura urupfu rwa Benjamin Netanyahu, ufete ibara rigwe muri Afurika. Ariko ibi byose amaboko y'Abanyafurika n'ubwenge bw'Abanyafurika mwatubujije gukora imiti, mutubuza kwikorera ibyacu ngo natwe tugire inganda zitunganya ibintu byose bitandukanye natwe tuba dukenera. Twahahaga muri Amerika, tugahaha mu Burayi, ibindi tugahaha mu kigobe cy'Abarabu, Dubai nyine za Qatar. Aho rwose murabariye b'Afurika. Ariko uyu munsi umugabane wa Afurika muwutuye mu bibazo tutapanze, tutateguye, tutaniyumvisha ko urupfu rwa Netanyahu, ese Amerika irajya guhorera Netanyahu? Ese Ubisirayeli iri burase kirimbuzi muri Iran, uwari imbere y'urugamba bamwishe? Ubu se Imana y'Abisirayeli tutayibeshyeye niyo yemeye ko Netanyahu apfa? Imana y'Abajiwifi b'Abayahudi, minisitiri w'intebe yicara aha bagategura intebe ya Kristo na aha zikaba zishoreranye. Mumbwije ukuri, aha nyine Imana yabyemeye ko Benjamin Netanyahu apfa? Ese Tarapo yarari? Uru rupfu barubaza ahubwo Donald Trump. Tarapo yarari? Mwe muri kujya kurimbura Abanya-Irani. Ibisasu byanyu biri muri Irani ubudatuza. Mwebwe mumaze kwica abategetsi 40 umunsi umwe. Mugiye kubyina ku ma televiziyo ngo mvuye kubica ndakomeye, ngo mvuye kubica ndi igihangange, ngo rega twebwe ngo turi Amerika turi abambere. Herode yigeze yishima aravuga ngo mutima wanjye gubwa neza, ngo dore ibigega nakubakiye uzajya iryo joro niho marayika yamujyanye kurisha Nebukadinezari imyaka 7 azize ubwishime n'ubwibone. Uyu munsi rero dufite igihugu cya Leta Zunze Ubumwe cya Amerika, kontinent y'ibihugu 54 ubwingana na Afurika, iri gutangaza urupfu rwa Netanyahu, ahubwo n'Abanyamerika bishe Netanyahu. Irani iranarengana. Nose ubu Imana izafata uru rupfu rubaza Abanya-Irani? Eske Abanya-Irani muzababaza iki? Kini kimwaro Netanyahu urugamba yatangije nyuma y'uko Irani yishe Netanyahu. Iki ni kimwaro mu maso hanyu huzuye isoni n'ibimaramare byatumye mushobora no kumara iminsi inganuko by'umweru bigeze muri 2. Netanyahu yaragize isoni, guverinoma ya Netanyahu yaragize isoni zo gutangaza iby'urupfu rwa Netanyahu. Ni kimwaro, ni kimaramare cyuzuye mu maso hanyu. Mwebwe mwavuga iki? Ari mwebwe mwigiye mwikoma mu gatuza ngo turaje, ngo turi ubwoko bw'Imana, ngo musome muri Zaburi. Netanyahu, Trapo, muramutse munapfuye Imana niyo yabibagabuye mu maboko y'Abaperesi, kuko Abaperesi nta deni babagirira, ntabwo babindereje. Sinumvisha ukuntu mwebwe mushaka gucinyiza isi muyipfukameho muyicareho, mwica abo mushaka, mukiza abo mushaka. Mwishe Kadafi, pusi y'umuturanyi, mwica Sadamu, nk'imbeba y'umuturanyi, mwica Samabeni nk'inzoka. Rega nubwo atari abana b'isezerano, ariko ntabwo Imana yemera ko mutwara inkota, uzamuye umutwe mwice, hagenda mukenesha Uburusiya. Ribyo Afrika ho mwahise mushyira ibiciro mu Rwanda no mu Burundi muzi ukuntu bimeze. Intambara y'Ukraine yazamuye ibiciro sahize, na leta byarayinaniye kubarasinga ibiciro kugira ngo bifate umurongo umwe.
ubwenge buhangano cyangwa buhimbano, Netanyahu afite intoki esheshatu. Niba Netanyahu afite intoki esheshatu, yavuga mu kanwa ntumubone, iyaye ikamukora bakoresheje iyaye, agasoma disikuru bakabishyira kuri interineti, ubundi nka guverinoma, igihugu kiri repubulika gifite ubwigenge. Minisitiri w'intebe ku rubuga rwe rwa Instagram ashyiraho video arimo avuga atari wari sikamu, hagamije iki? Ni nayo mpamvu biri konfirime. Kandi bivugwa ko izi ntumwa za Amerika zari zije mu nama muri Israel mu gihe zisubiye zitabonye uwo bari bukorana inama kabaza. Kandi bikavugwa ko mu gihe nanone ababisiraheli bo Netanyahu indwi zibiri ziheza atagaragara kabaza. Kandi bikavugwa ko uyu Benjamin Netanyahu washyushye mu bintu cyane, ntabwo akwiye kumara iminsi ibiri atahumurije abanyagihugu. Ubu rero abanyayirani bibahaye imbaraga, koko biri kuvugwa ko Netanyahu bamwishe, biraha ububasha Isirayeli. Kandi biraha ububasha Irani. Kandi bitanayihaye imbaraga, ubu Irani irahita ishyiraho ingenza, iperereza, radari z'abanyayirani n'Ubushinwa n'Abarusiya zigiye guhiga Netanyahu, koko ntabwo bumvaga ko byashoboka. Abantu ntibari bazi ko igihugu kirinzwe n'Imana kikarindwa na Amerika Netanyahu yapfuye. Igihugu cyishongora gifite Donald Trump kikagira Netanyahu, bica uwo bashaka bagakiza uwo bashaka, bakavira indimwe kuwo bumva bakeneye, yapfuye. Nabyo ni sikamu, nabyo ni iyaye. Aha rero Abanyafurika inzovu zigwaniye hababara ibyatsi, ni twebwe turi bwishyure iby'urupfu rwa Ayatollah Khamenei, tukishyura iby'urupfu rwa Benjamin Netanyahu. Ubu se koko Imana y'Abanyafurika ni ukuri dutabare. Koko aho zigwaniye hababara ibyatsi. Ubu Afurika nigiye kubabara mu buvuzi, mu miti n'ibindi bitandukanye. S'il vous plaît. Rero unyumva nuri kutwumva, iyi ni Imbabazi TV 3, ukande subscribe, like na comment. Dushenguwe n'ukuntu isi uwayiremye n'umwe ni Imana, uwayicunguye n'umwe ni Kristo, ariko abantu bamwe bayiciriyemo, abandi bayitindahariyemo, abantu bamwe bayinezerewemo, abandi bayibabariyemo. Imigabane imwe yaragiye irakira kugeza ubwo isigaye iha ubutunzi bwayo imbwa, injangwe zikanywa amata, imbwa zikarya inyama, imbwa zikagenda mu mamodoka meza ahenze, injangwe zikaba mu buriri bwiza. Ibintu byiza byose bageze ku iterambere kugeza ubwo barongogwa n'imbwa, bagakora ubukwe n'ingona. Donc ibintu byabo byageze muri filimaso, Illuminati, Antikristo. Ubundi ibyo binyabubasha mufite bibamariye iki mu ntambara nk'iyi ko mutabyifashisha? Twebwe rero nk'umugabane wa Afurika watindahajwe n'Abanyaburayi n'Abanyamerika, aho zirwaniye hababara ibyatsi. Turibaza rero urupfu rwa Netanyahu, ubu nitwe tugiye kugwishyura. Ubu nitwe tugiye kugwishyura. Reka tuzi neza ko Abanyamerika, itangazamakuru ni iryabo, software nibo, social media nibo, ariko nukuri isi Imana yabahaye ngo muyobore mwebwe Abanyamerika n'Abanyayisirayeli. Ubundi wagira ngo Isirayeli ahubwo na Amerika muzabihindure mwita Abanyamerika ko ari Abanyayisirayeli, none Isirayeli yo ni umwana wa Amerika. Ubwo ni ukuvuga Imana ni umwana wa Amerika. Niba rero Isirayeli ishobora kubyara Amerika ishobora kubyara Imana, ibintu birakomeye. Koko nta bushobozi Isirayeli ifite, ubushobozi bwayo na Amerika. Isirayeli ntibaho ahubwo hariho Amerika. Isirayeli ntirwana ahubwo hariho. Ubundi Netanyahu yapfuye ate Amerika yariri? Uru rupfu ko rukwiye kubazwa Abanyamerika, rukwiye kubazwa Abanyafurika. Koko Amerika niyo yahawe Isirayeli nk'indagizo. Amerika niyo irinda Isirayeli. Amerika niyo yajyanye na Isirayeli kurwana. Abanyafurika tubazwa urupfu rwa Netanyahu. Muraturondera ko iki koko mwaduhariye mukatugirira ikigongo?
possible. Minisitiri w'intebe wa Israel amekufa nyuma y'urupfu rwa Ayatollah Khamenei. Ubu noneho ni urupfu rwa Netanyahu. Abanyafurika ngira ngo ntibari bubone n'uwo baririra muri aba, koko bose nta nyungu umunyafurika afitemo koko. Ariko navuga ngo Netanyahu we uwamushoye ntawe, niwe wishoye ndetse anashoramo Donald Trump, harimo n'abasirikare b'abanyamerika bari kuhapfira, habanje gupfa murumuna we. None ndebera na Netanyahu arapfuye. Ubundi iyi ntambara iyo kiba igihugu cy'isezerano cy'amata n'ubuki Bibiliya ivuga, mpamenya ko Imana niba yarwanya uru rugamba, nta nubwo Imana yakenera ingabo nka Amerika, igihugu nka Amerika ngo cyifashishe kujya kurimbura Irani. Imana ntishobora kurwana iminsi 15 iri kurwana na Irani, abaperesi n'abamedi. Kandi aba bamedi n'abaperesi navuga ngo intambara yabo ni intambara itoroshye, koko ni ikinyabubasha Imana yahaye imbaraga. Mu isezerano rya kera iravuga ngo abo ni abamedi, abo ni abaperesi. Abo bantu bose Imana iragenda ibaha isezerano ribagira ibyo bari bo uyu munsi. None rero uyu nguyu Netanyahu, mpamenya ko Netanyahu atanasenga. Muvugishije ukuri, yenda ndaje ngaruke kuri byo. Netanyahu buriya agira n'inzozi z'Imana, arerekwa arasenga. Kuko kamemu nk'umuntu nka minisitiri w'intebe uhagarariye Kristo muri Isiraheli, akicara aha, Yesu nawe akaba amushyirira intebe ngaha, akwiye kuba afite amakuru y'ijuru ku rugamba, akwiye kuba afite inzozi cyangwa ijwi cyangwa ijambo muri iyi ntambara. Nuza kwitegereza rero, ahubwo yirirwa muri Isirayeli gataha muri Irani. Ubwo Imana yabaye iy'abaperesi, koko nibo bari gutsinda. Ntushaka kumbwira ukuntu Isirayeli itangiza urugamba nta Mana, nta mwami witwa Yesu Kristo bari kumwe. Niyo mpamvu izi ntambara murimo ari nayo ihitanye ubuzima bwa Netanyahu. Ubu noneho ubusa Amerika iri buhorere nde? Wari uyoboye urugamba w'Umuyahudi Benjamin Netanyahu, niba yishwe akaba amaze gupfa, umuntu ubwo uri buyobora intambara cyangwa uri bukomandinga intambara nindi? Ntabwo mpamya ko ari buboneke. Niba rero nta muntu n'umwe muri Isirayeli banze kuvuga iby'urupfu rwe, barabihishira Abanyayisirayeli babigira sokore, koko bakimara gutangaza ngo Netanyahu yapfuye, egare ko intambara ihita ihagarara. Irahita ihagarara, kandi Isirayeli irabi ijyanye ikimwaro cyuzuye umubiri wose. Kiraba ari ikimwaro cyuzuye umubiri wose, kuko Isirayeli niyo yatanguje ingwano, niyo yashoje intambara, niyo yashoye ibi bintu, ibishyiramo umutwe, ibishyiramo amaboko, ibishyiramo amazuru, ibihindura ibintu byayo. Uyu munsi wa none ntabwo rero ugwishigisha ararusoma Nyabarongo yicuyizaniye ibi bintu, ntago mwabigereka ku baperesi. Ni nayo mpamvu uru rubanza Imana igiye kuruca, ntabwo Imana yaruca ngo ijye kurenganya abaperesi. Abaperesi ntibabateye, aba Banyayirani ntibabendereje, ni mwebwe ubwanyu mwihagurukiye. Kandi Bibiliya ivuga ngo niba se Yesu wigeze avuga ngo niba Imana tutajyanye ntaho njya. Dawidi aravuga ngo niba Imana tutajyanye ntaho njya. Musa aravuga ati niba tutajyanye ntaho njya. Isirayeli bundi gute ijya kurwana itajyanye n'Imana kandi Imana ari iyabo? Izo ntambara muri kujya kurwana Imana itabari imbere, ahubwo muhombya abantu. Iyi nzara yose Afurika igiye kugira irajya ku gatwe k'Abayahudi. Ibi bibazo mugiye guteza Uburayi ni ku gatwe k'Abayahudi. Ariko cyane reka nivugira Afurika, koko twebwe esase turayifite, ariko mwanze ko tuyicukura. Amabuye turayafite, ntimwemera ko tuyitunganyiriza ngo ibivuyemo bidufashe. Muraturwanya buri kimwe cyose. Imiti irahari muri Afurika, ntimwakemera ko natwe tugira uruganda. Ibi bintu Benjamin Netanyahu, urupfu rwe natanapfuye umunsi n'ejo yapfa, ariko urupfu rwa Netanyahu
buno twabonye muri sikamu vema mwaduhoye iki mudushakaho iki? none mubonye bidahagije ibyo muri Ukraine n'Uburusiya, mwongeyeho ibya Irani, noneho ubu muri kurasa ibitoro. Ariko shetani ni umugome kweri, muri kurasa inganda, mwarashe ibibombe ku bindi, cyangwa mukagura intambara zikareba abasirikare ko ari mwe mufite benshi, ko ari mwe mwanitoje gukwepana nabyo, mukaturekera n'inzira none zirafunzwe. Yahigaga ihiye ijanja. Uyu munsi wa none igihugu cy'Abanyayisirayeli, igihugu cya Amerika, ni ukuri ngira ngo nutakiga gusenga, nutakiga kurwana, nutakiga kwanga, yabanka kuko muri babi, muri abagome. Ariko Imana ubwo yambwiraga ngo ishyizeho Trump yari ibizi. Trump bamwongeza indi manda. Mu myaka 10 Trump azayobora Amerika, azaba amaze kuyihindura Amerika. Tuzi igisirikare cyayo intege nke zacyo, tuzaba tuzi maneko za Amerika, ubushobozi bwayo, tuzaba tuzi Amerika iyo ariyo, naho ubundi twari mu cyuka twumva ngo Amerika, umuntu wese akajya kwihisha ati Amerika iraje, ahantu hose bavuga perezida. Ariko ubu Perezida Maduro wa Venezuela mwashimuse mukamusanga mu cyumba cye yambaye ubusa n'umugore wiwe, mukareba ubwambure bw'umugore we, mukitegereza igitsina cy'umugore n'icy'umugabo, ateye Amerika umwako. Kandi rero wisunga umugabo mbwa mugakubitirwa hamwe. Amerika na Isirayeli mutega igisusu, kandi ababona abaperesi n'abamedi ntago bakubita ikibuno, barajya bakubite n'umutwe. Niyo mpamvu bakubise Netanyahu. C'est vrai, niyo mpamvu bakubise Netanyahu. Aba baperesi muzabica, mwice miliyoni abasigaye bakomeze, mwice byera abasigaye bakomeze, kuko barize barigishwa ibijyanye n'idini yabo. Kuvuga rero ngo barasubira inyuma, icyo cyo mukibagirwe, ntago bishoboka. Noneho inyuma hari Abashinwa bari kuvuga bati mutwumvishiriza Amerika, inyuma isi yose iri gufana Irani. Hari Abarusiya bari kuvuga bati twari twarabuze Amerika, Amerika yajyanye indege 200 ziko ngo zizatsinda urugamba, ubu byaranze. Ibyo yari yarateganyije biri muri Qatar, biri muri Abu Dhabi, ibiri muri Dubai, ibyo yateganyije biri Kuwait, ibyo yateganyije biri Iraq, ibyo byose Amerika yarabyegeranyije, iravuga ngo ibi bizahashya Irani n'ubutegetsi bwayo, noneho tubapfukamishe, tubahindure nka Libya, cyangwa tubahindure nka Nigeria, cyangwa tubahindure nka Somalia, cyangwa tubahindure nka Congo, Nord Kivu na Sud Kivu, cyangwa tubahindure nyina akarima k'igikoni. Iyo mipango yose ubu byanze. Ugwishigisha yararusoma. Urugendo mwari muzi ko muri burugende amasaha 7 bihindutse rumwe rw'Abanyayisirayeli muri kugenda n'amaguru, Abanyamerika n'Abisirayeli muri kugenda n'amaguru muzenguruka ubutayu, inzoka zibaruma muzenguruka ubutayu. Imyaka 40 niba atari amezi 40, muhame hamwe ibirenge byanyu bigenda ubutayu. Ibi rero intambara iratubabaje, uruhande rumwe iraduhombeje nk'Abanyafurika, ariko urundi ruhande very good, kubera ko abo tuzabyara nabo twabyaye, abatubyaye bo bapfuye batabonye kwibohora kuzuye kwa Afurika, kwibohora kuzuye kw'Abanyaziya. Ariko abo tuzabyara amaso yabo azabona isi yigenga, buri gihugu kigenga mu bushobozi bwacyo. Nta gihugu gishyiriraho umurongo ibindi bihugu, nta gihugu gishimuta abaperezida b'ibindi bihugu. Agasuzuguro nkako kazaba karaheze. Kuko n'Ubushinwa ntibuzazamuka ngo butware isuku, Uburusiya ntibwazamuka ngo butware isuku. Ariko Amerika, Trump ejo yamaze kurasa ibigega, ikibuga cy'indege cya Irani n'ibitoro n'ibindi, ahita ajya kuri kamera ngo mvuye kwica. Ibyo bintu hari umuntu bivuga? Kwavuga uti ishyano rirangwiriye nishe ntabishaka.
ishyano riraburiye. Imana yagutumye kwica abantu ngo uze wihaye?